Нӕ равдысты уазӕгӕн йӕ сабибонтӕй афтӕ зӕгъӕн ис, алӕмӕты ирон фӕндыр ӕнгом баст у йӕ цардимӕ. Йӕ цинтӕ ӕмӕ йе нкъарӕнтӕ уый руаджы чи раргом кӕны, адӕмы зӕрдӕтӕм йӕ аив фӕндырдзагъдӕй ӕхсызгондзинад чи хӕссы, уый у курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг, паддзахадон ансамбль «Алан-ы» оркестры архайджытӕй иу Цъыккаты Светланӕ. Светланӕ, гас нӕм цу! Уый зӕрдӕ хорз. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ды дӕ царды аивады фӕндаг кӕй равзӕрстай ӕнӕдызӕрдыгӕй, уымӕн фылдӕр аххосджын уыдысты дӕ мадырвадӕлтӕ, нӕ? Дӕ мады хотӕ, дӕ мад Азӕ. Дала фӕндыртӕй тынг сӕрӕн уыдысты цӕгъдынмӕ, Дала фӕндыртӕй, балалайкӕтӕй, о, иуылдӕр тынг цагътой. Изӕры-иу хъазт ацарӕзтат? Уӕдӕ хъазт ацарӕзтой, стӕй уӕд мӕ мад гыццыл куы уыди, уӕд мӕ мады мадмӕ-иу афтӕ радзырдтой: Тамарӕ, дӕ чызджыты ма чындзхӕссӕг рауадз фӕндыр цӕгъдынмӕ. Афтӕ-иу дзырдтой. Уӕдӕ куыд нӕ рхъуыды кӕнӕм, нӕ дӕ баба Бигъаты Леуаны дӕр, уый дӕр зӕгъынц, тынг курдиатджын зарӕггӕнӕг уыд, нӕ? Уыдис афтӕ, о. Мӕ мады фыд ӕрыгон куы уыди, уӕд колхозы куыста бригадирӕй. Сӕ колхозы хицау та уыдис Кӕсӕбиты Митя. Мӕ мӕнӕ ӕз куыд фехъуыстон, афтӕ уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕ деду Кӕсӕбиты Митяимӕ-иу зарыдысты, быцӕу кодтой, чи хуыздӕр азардзӕн, афтӕ. Мӕ Митя дӕр йӕхӕдӕг афтӕ, дам, дзырдта, ома зӕронд Бӕтӕхъойы, дам, сахуыр дӕн хорз зарын. Мӕ, мӕ фыды, мӕ мады фыдӕн дӕр йӕ хъӕлӕс тынг рӕсугъд уыди ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ зард дӕр тынг цыди адӕмы зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ бирӕ сывӕллӕттӕй бирӕ цот уыди, авд сывӕллоны ӕмӕ кусын хъуыди фылдӕр зарыны фадат уыйбӕрц нӕ уыди, нӕ? Уӕдӕ дӕ мады ӕфсымӕр та Бигъаты Зауырбег бирӕ азты дӕргъы уыд таксомоторон къорд «Бӕлццоны» солист, нӕ? О, таксомоторный къорды «Бӕлццоны» солист уыди. Фыццаг уый азарыди бӕлццон зарӕг дӕр, стӕй уыд Цъӕйдоны зарӕг дӕр, стӕй уыд сельхозы аграрон университетимӕ дӕр уым хор уыдис. Ӕмӕ уыдонимӕ дӕр цыдысты Чехословаки, Польшӕ, Итали, ну, Уӕрӕсейы махмӕ дӕр бирӕ кӕмыты уыдысты, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр фӕцыдысты. Света, уӕдӕ ма каст цӕмӕ уды дӕр хъуамӕ ныззарай. Ахӕм курдиатджын бигъаты тугӕй кӕмӕ хӕццӕ кӕны? Ӕз нӕ. Нӕй дӕм ахӕм фӕнд? Мама фылдӕр цӕгъдын цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Уӕдӕ аныхас кӕнӕм дӕхи тыххӕй дӕр, Светӕ, хер зӕгъӕм, ӕндӕр дӕсныйад равзӕрстаис, царды уӕд цавӕр уыдаид? Мӕ зӕрдӕмӕ гыццылӕй тынг цыди. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд цыдтӕн спортмӕ, гимнастикӕмӕ. Ӕмӕ дзӕбӕх ӕнтыстытӕ мын уадысты, размӕ цыдтӕн. Фӕлӕ иу хатт ӕнӕуи мӕ мӕ фыд кодта тренировкӕтӕм. Мӕ иу хатт мӕ мад куы ацыди, мемӕ мӕ куы федта, цытӕ кӕнӕм уым, уӕд афтӕ загъта: нӕ, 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 нал ӕй дӕттӕм. Уырдӕм исты йӕхицӕн куы асӕтта, мӕ мӕ мад тарсти мӕ мӕ нал бауагъта уӕд. Мӕ фӕндыры куы федтон, ну, мӕ мады хотӕ-иу куы цагътой, стӕй уӕд мӕ хистӕр ӕфсымӕр раст зӕгъгӕ дӕр уый дӕр тынг зарыди. Мӕнӕ «Семнадцать мгновений весны» нӕ зонут уыцы кино? Мӕ уыцы уым алы музыкӕтӕ нӕ уыди. Мӕ-иу сӕ куы фехъуыста, уӕд уыцы минутмӕ бацыди, пианино нӕм уыди. Мӕ-иу сразу ацагъта уыцы мелодитӕ ахӕм аив курдиӕттӕ йӕм бирӕ уыди. Гитарӕйӕ дӕр цагъта, фӕндырӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уый дӕр мын фыццаг хатт равдыста Цъӕйдон, ме фсымӕр, мӕ хистӕр ӕфсымӕр. Уыцы зарӕг нӕм, в общем, нӕ бинонтӕм тынг кадджын уыди. Тынг уарзондӕр зарджытӕй иу нӕ. Света, ды дӕ профессионалон фӕндырдзӕгъдӕг нӕ? Аивӕдты училище ам Дзӕуджыхъӕуы каст фӕдӕ? О, аивӕдты училище Гергиевы номыл каст фӕдӕн ам. Мӕ ахуыргӕнӕг уыди Газаццаты Алла Лемурзаевна, хъыгагӕн, нал и, фӕлӕ тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди. Стӕй уӕд куы фӕдӕн, уӕд ацыдтӕн Цӕгат-Кавказон паддзахадон институтмӕ, аивӕдты институтмӕ Налцыкмӕ. Мӕ уым каст фӕдӕн, фондз азы уым фӕахуыр кодтон. Стӕй уӕд фӕстӕмӕ ардӕм ӕрцыдтӕн, мӕ уже алы рӕтты мӕхи фӕлвӕрдтон, куыстон. Гъер ды дӕхӕдӕг бӕлвырд зоныс фӕндыры сусӕгдзинӕдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр чи сты дӕ кумиртӕ нӕ курдиатджын фӕндырдзӕгъдджытӕй? Махмӕ иууылдӕр тынг хорз цӕгъдынц, мах фӕндырдзӕгъдджытӕ иууылдӕр зынгонд сты, ӕнӕхъӕн Кавказы дӕр сӕ алчидӕр зоны. Уый фыццаг у, тынг бирӕ кӕй уарзтон, ныр дӕр ӕй уарзын, фӕлӕ хъыгагӕн нал и, Мыстулаты Иринӕйы цагъд тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Мӕ цӕуы Гӕздӕнты Булат. Стӕй уӕд Дзуццаты Сослан, Хадыхъаты Алла, мӕнӕ Иркӕимӕ кусын госансамблы, уыдон дӕр, уыдонӕй дӕр бирӕ цы райстон мӕхицӕн, цӕмӕй сахуыр уон, ома ӕндӕр цыдӕр йедтӕ. Сусӕгдзинӕдтӕ, о. Да, Сӕфтвалты Аслан мемӕ кусы, Датиты Эльза, Дзеранты Олег, Туаты Галина. Иууылдӕр тынг хорз фӕндырӕй цӕгъдынц ӕмӕ алчидӕр цыдӕр равдисы ӕмӕ ӕз дӕр уый сахуыр кӕнын. Светӕ, махӕн нӕ аивадуарзджыты алы равдысты дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц лӕвармӕ. Нӕ уазӕгӕй цавӕр уыдзӕнис уый абон? Хонгӕ акӕндзыстӕм, ацӕгъддзыстӕм. Чи ныффыста музыкӕ? Музыкӕ ныффыста Реуазты Сима, аранжировка Плиты Мурат. Рахизодана сценӕмӕ. Бузныг.